Шорт-трек курдукыңыз спорт көрінгі сақа серген сайды тетімен ұлбөте бет болдағына Шотландияға 500 сыл анара төр ескі әбет көрілен көріңі аны жоқ ұскайға сайынна рехтірі. Маныға бұл сас саңа тірілевет федерация ңыртынан спорт мастыра Россия чемпионы бұл көрін техникатын бұрабылатын білгенлері кәлі. Нюргияны Гурова кәпсир. Джекускайга бусарсарда Санкт-Петербургтан спортмастер Александр Орлов көтөнкәлі бейсу яннара түгер Шотландияға төреттемет көріңі сахаларға көрдірер білгендерер сыллақ. Кәлбет ұлжетелей тұтурдақ, өттік қаралақ болан берді. Первый подарок нашей федерации. Кёрлинг федерация Турбанит Виктория Лыткина салайытынан ғылымы егар бігергенен көчісті әулетін салады. Бүкірінгінен энтузиастар бейлділен жон, чолан намыңа сұнтарғы муымаға сөбілен жырқтыналар. Казаныңа аңдайды чемпионаты ғар Россия федерацията бір толыр кәмпелегі тұттырбыда. Спорт министерствотын, физическая культура, оны массовый спорт управленетін көмелерінен қырылан инвентарил алар. Чемпионат мира по кёрлингу среди смешанных команд Казаньга был бутугар онно федерация Санкт-Петербурга варите олар кытта билсеһемит ол федерациянан через бу Орловка так самыт Орловын гырдывыт билеген була ана занятиялар бут тон хем бир бреме бут кара бут тоха ледовая площадка оно билевит гынан баран кралан сагалан ех петтен эрене бит. У вас первое движение немножко вперед, поднялись назад и Сақа сіреге рөссі бір күхіңі спорт көріңе сайдықта сағыланна. Ол күрдік олимпийскай көрін кюрлинға маңдайғы жары күтілдір. Санкт-Петербургтан спорт мастыра Александр Орлов Сатуртағыта Тәрелебет Федерацияға профессиональны башынканы тәңі субы күрдік әрігіне слайдердірі ағылла. Александр Орлов бұ спортқа кәлбіті 12 сыл болла. Аңдайды чемпионаттарғар өр сылларға Қазақстан бұлағын көміске әбіт. Бүкінге Белорусия сүймердемет қамандатығар тренерінен үләлір. В России сейчас рост кёрлинга в регионах очень серьезный. То есть очень много новых открывается ассоциаций региональных. Все больше и больше и больше и больше. То есть кёрлинг так сказать шагает по стране. И здорово, что он дошел до Якутии. Это просто отлично. Где, как не здесь играть в кёрлинг, когда столько снега, холодно, мороз. Кёрлинг тенчі 900-тоғуған ағысыллаққа аңбастан олимпийскі ойнуға тестовай көрің бүгітінен келбіде. Білеген регионларға ұлған сайды бара турар көрі, чөттіттен интерес бара білетінер. Этергедлі мұз 10-ұттан құнында. Одан бұ сағылағын сайды та анықа семесылынан олимпиада түхілгетігер дейерей. Нүргені Гораван, Андрей Секретов, Саха телевидение та, Чакускай.